Kok Dia kau tarik sama pempek panggang. pempek panggang. Jatuh lagi. Ambil lo Rifah. Apa? Cabe? Kau pakai ini enggak? Enggak. Miring. Oke guys, ini waktunya miring lihat gak guys? Kau ambil dan ambil. Kau ambil ikhlas. Nanti kan. Aku sempat latih bisa. One eternity later. Udah tutup buka. Iya, kasih sedikit. Banyak dia lah ada kamu. Ibu ini tidak bisa dikunci. Guys, ini kita deliver. Berapa sih? Ih, kau nih kurang ajar. Iyo. Ke toko masuk ibu hai. Woi, bener. Ih, nyangkut. Rusak. Sini, sini. Benar, namanya tumpah aku nih megang ini. Kau nih ngeri nih anakku nih. Pegang nih. Ada tisu. Jadi guys, ini ada cabai setan yang belum digerices. Masih kering. Pada aku sini ah. Nih guys, ini kita Betul. ini badan hewan. Kuningnya udah kan? Ini masih dikasih cabai setan, masih dikasih sambal.
Gigit. Sampai kecupleng. One eternity later. Aku gak